alaihi wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Soale sering kula panjenengan saya keluar masuk masjid tapi lali niat. Nek lali niat nggih berarti gak i'tikaf, padahal i'tikaf iku gak kudu zikir sak khusyuk-khusyuke, gak kudu maca Quran. Pokoke angger mlebu nang masjid niat wis isun tak niat kaya oleh Kanjeng Nabi niat iktikaf cukup. Nah, wis berarti wis utuh niru Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pilih kula panjenengan sami dalu niki ditakdiraken dening Allah untuk menyambung majelis kita di dalam rangka mengisi rohani kita, di dalam nepakaken lakon, nepakaken ibadah ing dalam taqarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kelanten dalu niki sudah masuk pada tanggal 3 Zulhijjah. 3 Zulhijjah nggih. Malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis. Maka nggih saged-saged kula monggo sareng-sareng sinau nangeni ati, nggugah pikiran supaya eling nek masuk bulan Dzulhijjah iku termasuk nikmate Allah Subhanahu wa taala sing paling agung. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh kepada kita bahwa Kanjeng Nabi niku ngormat, takzim dan nggih gugah ingatannya, nggih gugah para sahabat supaya eling nek sampean kabeh nalika ditakdir iso masuk bulan Dzulhijjah iku ngono termasuk kenikmatan sing tambah saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula awali kelawan firman Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan Idul Adha dan dengan Idul Qurban. Idul Adha niku nggih Idul Qurban nggih. Artine sami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Inna setune ingsun Allah iku apoina wis paring ingsun ka maring sira ya Muhammad al kautsar ing kenikmatan sing akeh. Wakila bibagi tafsir al-kautsar niku artine nggih telaga kautsar. Wonten tafsir malih al-kautsar maksude nggih kumpulane kenikmatan sing agung-agung niku diparingi dhateng kita sedaya. Alhamdulillah. Kenikmatan napa? Oh sembarang kalir pun. Termasuk kenikmatan-kenikmatan yang hanya dengan usia 60 tahun Mabaina sittin wa sab'in umure umat Kanjeng Nabi niku terus Kanjeng Nabi wis akeh-akeh mabaina sittin wa sab'in mek antarane 60 utawa 70 pun paling akeh niku. Upama ana sing meninggal waktu cilik ya jarang nemen, utawa ana sing meninggal umur 20, umur 30 ya titik. Tapi ya luwih akeh timbang sing meninggal 5 tahun. Tambah akeh 40 ya tambah akeh 50 tambah akeh sing paling akeh mabaina sittin wa sab'in umur swida ana sing umur 90 ana tapi tambah titik nggih umur 70 tambah titik tinimbang sing umur swida umur 80 luwih titik tinimbang sing umur 70 lan sak teruse sing umur 100 tahun ya enten tapi ya ditambah
titik. Pokoknya yang paling akeh rekor terbanyak usia umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah berkisar antara umur 60 sampai 70. Makanya nggih sing umur swidak nggih siap-siap. Ya, nek dilungkas arep dibungkus kok pindang. Bungkus kok pindang wis dilebokno nang leng. Ya. Nggih, mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Akan tetapi meskipun kita diberi oleh Allah telah ditakdirkan gak 1000 tahun kaya Nabi Nuh lan umate, gak 1000 tahun kaya Nabi Adam lan putra-putra ini, tapi kita diberi kesempatan seluas-luasnya untuk melampaui dan nyalip serta melebihi makom kedudukan maupun derasnya rahmat maupun tingginya derajat yang didapat oleh umat-umat terdahulu. Contoh nih misalnya orang pergi haji, ya orang pergi haji pun niku haji niku kenikmatan yang besar. Oleh karena saking gedene ganjaran haji sampai Gusti Allah itu tidak mewajibkan haji kepada umat Kanjeng Nabi kecuali hanya sekali cukup. Ojo maneh ping pindho, ojo maneh ping pisan terus Kanjeng Nabi cukup. Ganjarane haji itu wis melampaui sembarang kali. Nggih. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Nek hajine wis temenan diterima ambek Gusti Allah, temenan lho nggih. Nek diterima lho nggih. Gak wisata lho nggih. Gak nglencer nggih. Gak mergo napa jenenge kakean dhuwit tapi pancen bronto kangen kali napa lampane Kanjeng Rasulullah. Haji bener-bener terus Kanjeng Nabi haji sing temenan tidak layak mendapat balasan dari Allah kecuali jaminan masuk surga. Wis hajine tepak, sembarange tepak. Tapi jangan berkecil hati kita yang tidak punya uang, sing kadung antriane suwe padahal umure wis 75 umpamane. Jangan kecil hati karena ada kesempatan. Nggih, napa kesempatane? Iso haji ben isu. Kanjeng Nabi dawuh lan dawuhe Kanjeng Nabi niku wa may yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Semua yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan perwujudan wahyu saking ngarsane Allah Subhanahu. Dawuhe Kanjeng Nabi ini bukan basa-basi. Nggih, bukan terus mek janji-janji mboten, nyoto. Sedaya termasuk dawuhe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla subha thumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala hatta tatlu asy-syams thumma shalla rak'atain kana ka ajri hajjatin wa umratin tamatin. Ya. Sapa wong sing salat subuh tapi kok sik tetep zikir, tetep maca Quran, tetep apa wis mari dadakno sik tetep ae zikir, tetep ae maca selawat, tetep ae napa. Nek pancen awake kurang sehat, gak apa-apa ambek mlaku-mlaku, tapi sing penting lisane tetep teles mergo zikir nang Allah Subhanahu wa taala. Ditutup nalika srengenge wis tukul. Nek sakniki kira-kira jam 5.33 menit. Kok zikir mulai subuh sampai jam 5.33 menit apa maneh sampai jam 6. Mbuh diiseni pengajian, mbuh diiseni sholawatan, mbuh diiseni apa. Kemudian ditutup dengan kedua rakaat. Kata Rasulullah, ganjarane sing kita lakukan seperti itu, maka ka ajri hajatin wa umratin, seperti pahalanya orang haji dan umroh.
Sik ana buntute tamatin sampurna temen oleh haji, sampurna temen oleh umrah dibaleni ping 3 dening Allah Subhanahu dening Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kecil hati karena pendapatan kecil gak iso haji. Yakin seyakin-yakinnya dengan sabda Rasulullah bahwa orang yang berzikir setelah subuh sampai terbitnya matahari ia mengimbangi pahalanya orang haji dan umroh. Contohnya ngoten. Itu termasuk Al-Kautsar, termasuk kenikmatan terbesar dari Allah yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya nggih. Wong mlebu bulan Dzulhijjah utawa bulan-bulan haram. Bulan haram niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Gak gelem poso. Belum poso. Kan ya'dilu 30 yauman. Poso sedina nalika mlebu bulan Dzulhijjah lan bulan-bulan haram liyane iku pahalanya membandingi dengan puasa 30 hari di luar bulan Dzulhijjah, di luar bulan haram. Iku nek gelem poso. Utamane kapan? Utamane nggih nalika nerima bulan Dzulhijjah, yaitu 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah. Kenapa? Karena kemuliaan bulan Dzulhijjah itu ada di 10 pertama. Sebagaimana kita dapatkan kemuliaan bulan Ramadan, itu kita dapatkan di 10 terakhir daripada bulan Ramadan, tanggal likuran, selikur, rolikur, telulikur, patlikur, sampai 29 sampai 30. Itu puncak kemuliaan yang ada di dalam bulan suci Ramadan. Pada saat itulah Allah menganugerahkan kepada umat Nabi Muhammad SAW, yaitu ibadah sejenak di malam Lailatul Qadar sama dengan ibadah sekitar 83 tahun. 83 tahun niku sak Ramadan tok. Nek wis menangi Ramadan ping 3, ping 5, karek ngepingno. Tinggal berapa usia kita? Nek wis bolak-balik ngalami malam Lailatul Qadar, kita yakin saja kene wis poso, kene wis tarawih, kene wis napa jenenge wis sahur, masih gak khusyuk, yakin minangka karunia Allah kita mendapatkan Lailatul Qadar. Saking gedene kemurahan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Datang umat Kanjeng Nabi. Nek kepengin oleh ganjaran Lailatul Qadar, nek perlu ojo mek malam Ramadan tok. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam beberapa hadis, di antaranya hadis di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Apa? Man shalla ba'dal isya arba'a raka'atin kana kaman adraka lailatal qadar. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong sing salat ba'da isya 4 rakaat. Terus si Kanjeng Nabi lho niki nggih. Kanjeng Nabi sing dawuh, kana kaman adraka lailatal qadar, padha karo wong sing oleh Lailatul Qadar. Nah, makane sing jenenge ba'da isya aja ditinggal. Nek dadakno mek Ramadan tok tarawih nggih. Bareng wis Syawal Dzulqa'dah ilang tarawih sak witir-witire amblas kabeh. Aja. Lailatul Qadar diberikan oleh Allah memang spesial di bulan Ramadan. Tetapi untuk kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam disabdakan kita bisa mendapatkan senilai mendapatkan Lailatul Qadar itu nek kita istiqomah ba'diyah isya, nek iso 4 rakaat. Nah jajal nek sampean iso istiqomah ba'diyah isya, yakin iku dawuh Kanjeng Nabi kaya ngoten, karek ngepengno umure swidak tapi ba'diyah isya terusan 10 tahun. Oh, ewon tahun pisan umure. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan banyak lagi pengebang-ngebangipun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemurahan-kemurahan rahmat Allah yang difirmankan, yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Puncak daripada kemuliaan bulan Dzulhijjah misale niki kula tak cerita soal kemurahan rahmati Allah sik mawon, yaitu berpuncak pada salat Idul Adha, lalu korban. Korban niku gede, ganjarannya gede. Tapi nggih, korban itu juga bisa kita lakukan setiap satu pekan satu kali. Nek pinter menangkap kesempatan yang diberikan Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan itu? Dina Jumat. Loh, sekali lagi ini bukan basa-basi, hadis sahih Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi dawuh, man raha fi sa'atil ula fil jumu'ah kana kaman qarraba badanatan. Wa man raha fi sa'ati tsaniyati kana kaman faka'annama qarraba baqaratan. Wa man raha fi sa'ati tsalitsati faka'annama qarraba wa man raha fi sa'ati tsalitsati faka'annama qarraba kabshan. Wa man raha fi sa'ati rabi'ati kana kaman qarraba dajajatan. Wa man raha fi sa'ati tsalitsati kana kaman qarraba baydatan. Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih. Barang siapa yang berangkat ke Jumatan itu pagi-pagi, jam 8 wis berangkat. Terus Kanjeng Nabi iku ganjarane padha karo korban unta. Keramat gak ana unta, tapi mergo nek Jumatan niku isu. Iku terus Kanjeng Nabi niku bukan basa-basi. Sama pahalanya seperti orang yang berkorban unta. Nek rada awan titik jam 09.00 kana kaman qarraba baqaratan. Ganjarane padha karo wong korban sapi. Korban sapi. Sak dhuwure maneh jam ketiga kana kaman qarraba kabshan, koyok korban kambing. Jam 10 budal. Nggih niku yang menentukan tergantung kerepotan sampean. Maksudnya repote nemen duwe gawe ape mantu ape ndosak berangkat jam 10 iso-iso ganjarane kaya wong korban unta. Yang menentukan seberapa besar pahala kita itu adalah seberapa sungguh al-jiddu wal ijtihad, ikhtiar, upaya oleh cancut tali wondo niku wau di dalam berusaha secepat-cepatnya sholat Jumat. So niku, hati gak ngenteni setahun korban niku. Sing ngenteni setahun niku nek Jumatane ngenteni azan. Niku. Sik tak durung azan iki. Bareng wis azan kupu. Bareng ape wudu entek pisan banyune. Akhire gak komanan apa-apa. Gak konan apa-apa mergo mek nggugurno kewajiban salat Jumat. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kami Allah telah memberimu wahai Muhammad al-kautsar, kenikmatan yang besar. Wa fi tafsirin akhar Talaga Kautsar yang akan diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad bersama umatnya esok ketika napa jenenge menjelang hisab. Kanjeng Nabi nunggu umatnya teng Telaga Kautsar untuk menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Fasholli li rabbika wanhar. Oleh karena itu, fasholli, maka salatlah engkau wahai Muhammad. Wanhar, dan berkorbanlah. Niki nggih ngoten tafsirane. Fasholli, maka salatlah. Tafsiran luasnya ya salat wajib 5 waktu. Tapi karena di situ ada kaitan wanhar dan berkorbanlah, maka salah satu tafsir di dalam memaknai
kata-kata fasholli di situ adalah fasholli sholata Idul Adha. Maka sholatlah kamu sholat Idul Adha. Oleh karena itulah Imam Nawawi di dalam kitabnya Ath-Thimarul Yani'ah Syarah Riyadul Badi'ah niku nerangaken rentetan sholat sunat itu. Nggih, salat sunat yang dilampahi oleh Kanjeng Nabi niku pertama sing paling afdol salat Idul Adha. Salat Idul Adha. Nek sing takon afdol pundi Ustaz kali salat rawatib? Qabla zuhur, qabla ba'da asar, qabla zuhur, ba'da zuhur, nggih, qabla asar, ba'da maghrib lan sak piturute. Nggih, afdolan Idul Adha. Mergo napa? Mergo paling akeh setahun pisan. Tapi nek rawatib niku afdol karena setiap saat sampean laksanakan. Akhirnya nggih walaupun afdol Idul Adha, tapi hitungane mangke nek rawatib sampean iku khusyuk selama 1 tahun, ya iso nyalip ganjarane salat Idul Adha. Tapi nek dihitung padha-padha 2 rakaate niku bihasbi ada di rakaat. Keutamaan di sini yang dimaksud adalah keutamaan sholat dengan sama-sama pada bilangannya suwene sakmono, ikine sakmono, nggih. Nah, niku hitung-hitung sing paling utama di antara sholat sunat adalah sholat Idul Adha. Nek ambek tahajud Ustaz, sami menurut Imam Nawawi, enten kitabe. Si afdolan sholat Idul Adha. Mergo apa? Mergo sholat tahajud tiap malam bisa sampean lakukan. Tiap malam bisa sampean lakukan. Dan nek sholat Idul Adha setahun mek pisan. Iku paling akeh. Nek pas riyaya loro malah gak iso sholat Idul Adha. Wis udzur pisan. Nah, nggih. Makanya ditaruh di pertama. Oleh karena besarnya pahala sholat Idul Adha itu melebihi daripada sholat yang lain. Rasulullah niku nek sholat sunat niku delik-delik. Rasulullah enggak kelihatan kalau sholat sunat kecuali untuk dicontoh, untuk jadi contoh. Misalnya awal Ramadan Kanjeng Nabi niku sholat di Masjid Nabawi. Tapi malam kedua ketika pun boten medal malih. Napa malih tahajud, boten nenten riwayat Kanjeng Nabi sholat di Masjid Nabawi. Mas sholatnya di rumah. Sholat sunat. Tapi nek sing jenenge sholat sunat Idul Adha bukan hanya kelihatan. Kanjeng Nabi memobilisasi sahabatnya Kanjeng Nabi umumkan bahwa malam ini adalah malam Idul Adha. Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai asar hari Arafah pun sunnah takbiran. Untuk menapa jenenge ngumumaken nek iki riyaya Idul Adha, menisuk salat Idul Adha. Dimobilisir oleh Rasulullah, digerakkan masyarakat semua pengikut Rasulullah. Bahkan pada saat itu contone, tapi niki mboten keharusan mek contoh mawon. Saking supaya ketok akeh salat riyaya Idul Adha niku gak salat nang Masjid Nabawi. Salate di tanah lapang. Tanah lapang lho nggih, aja diarteni lapangan, keliru. Tanah lapang ambek lapangan niku beda. Nggih. Nek tanah lapangan pancen digawe bal-balan. Ning zamane Kanjeng Nabi ada suatu napa jenenge tanah lapang yang rada dekok ngoten, apa jenenge nek wajen niku apa istilahnya? Ya tanah lapang. Di situ sholatnya. Karena tiap tahun ditempati untuk sholat riyoyo, maka disebutlah tanah lapang itu musola. Kanjeng Nabi niku nek sholat Idul Adha lan Idul Fitri niku mboten nang masjid tapi di musola. Musola niku maksudnya tanah lapang sing didadekno nggon salat. Salat apa jenenge riyoyo. Niki mek contoh, bukan berarti itu salat riyoyo iku kudu ndek lapangan utawa ndek di tanah lapang, boten. Apa artinya?
Rasulullah ingin menunjukkan bahwa sholat riyoyo itu bukan sekedar sholat, tapi dia adalah syiar. Syiare nopo? Syiare takbir, syiare tahmid, syiare tahlil, syiare tasbih. Allahu Akbar. Semalam suntuk mulai asar hari Arafah sampai sholat Idul Adha disunnahkan kita takbir, tasbih, tahmid, tahlil, menyanjungkan pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Disitulah letaknya kemuliaan sholat riyoyo Idul Adha. Sampai-sampai Kanjeng Nabi niku karena untuk menunjukkan syiarnya Idul Adha niku nek berangkat sholat riyoyo niku antara jarak tempuh yang dilakukan budal niku berbeda dengan jalan yang ditempuh ketika pulang. Misalnya Pak Makmun omahe di sebelah ngriku nggih ya. Niku ape nang Masjid Nurul Karomah nggih liwat ngriko. Kira ngampun di dalane kula semrap. Pokoke nggih mboten ado-ado nemen nggih. Nggih, pun kula contohaken sing anu makon, sing realistis mawon nggih. Misale omahe di perapatan nika. Perapatan apa nika jenenge? Napa? Balai Desa. Nggih, perapatan Balai Desa. Nek budal niku ngriko. Mlebu gang terus nang Nurul Karomah. Nek mulih ngriki. Terus belok kanan. Walhasil supaya apa? Supaya ketok syiare salat Idul Adha. Makane nek riyo Idul Adha itu lebih dikenal dengan napa jenenge takbir keliling. Takbir keliling. Niku masyru'. Niku terus ada contohnya. Kenapa? Sebagai pertanda besarnya syiar hari raya Idul Adha. Kebesaran hari raya Idul Adha juga ditandai dengan korban. Fasholli li rabbika wanhar lan korbano siraya Muhammad. Korban itu sunnah bagi umat Kanjeng Nabi, wajib bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo niki wanhar korbanlah fi'il amr datang Kanjeng Nabi. Kita mek nyontoh, mergo nyontoh nggih sunnah mawon. Nah, sunnah mawon pun bingung wajib nemane tambah bingung korbane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada dua ibadah sing sifate menyembelih binatang yang disyariatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sunnah kita lakukan. Perintah meh podo, cara melaksanakannya hampir sama, syarat rukunnya hampir sama, cara nyembelihnya juga sama. Nggih menika korban dan akikoh. Korban dan akikoh. Nek korban itu merupakan manifestasi syukur, perwujudan rasa syukur kita mergo diparingi kenikmatan nggih, mergo diparingi kenikmatan kehidupan nggih, kenikmatan perjuangan nggih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita diperintahkan untuk berkorban nyelameti urip. Sedangkan akikoh niku disyariatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padha-padha hukume, padha-padha sunahe, tapi padha-padha ana ancamane. Nek atik soge sampai gak gelem korban, atik soge gak gelem akikoh, ana ancamane. Jadi padha-padha sunah, padha-padha diancam ojo sampai ditinggal, ya. Padha-padha merupakan perwujudan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek akikah iku minangka syukur kita karena lahirnya seorang anak, bersyukur kita karena tambahnya penduduk dunia dengan lahirnya anak kita.
diwujudkan dalam bentuk menyembelih. Kualifikasi binatang, cara-cara menyembelih dan lain-lain podo mergo mirip, maka pun repot-repot. Upama langsung mawon kula mboten mergo biasae kula gawe teks apa kitab Fathul Qorib niki wau kok tak delok ape tak fotokopi kok kakean kok malah gak kuwaca. Enak ngene ae. Nek misale nggih wong urunan korban 7 oleh 5 golek wong liya maneh angel gak ono pucuk kono mergo anake lagi lahiran ya anakku durung tak akikohi wis kok melok korban pisan tak niati akikohi iso ndak melok korban tapi melok akikoh gak apa-apa kumpul sebagian sapi siji dibeli atas sama wong 7 sing 5 niat korban sing 2 niat akikoh mboten napa-napa karena keduanya itu merupakan napa jenenge pensyariatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mewujudkan rasa syukur. Niku pun keterangane para ulama. Di zaman Rasulullah nggih wallahu alam nek hadise, tapi nek hadis tentang sapi 7 tibake kurang wonge siji. Akhirnya sing siji niki urunan. Wis sampean Zaid Bakar Umar wong 3 jangkepi 7 niku. Mboten apa-apa, diumumaken sing korban iki wong 6 fulan, sing siji iki mek urunan korban. Lah ngoten dadi wong 7. Tetep 7 hitungane, tapi sing siji diwakili wong 3. Napa sah? Ganjarane utuh sing korban nggih pahala korban, sing urunan korban ya sedekah urunan. Lah kok saged nggih sami, masih salat tak ngoten. Kenapa ibadah ini adalah urusan masing-masing. Nggih masing-masing. Perintah ibadah itu tertuju kepada setiap mukallaf secara sendiri. Adapun kalau dikerjakan secara bergabung boleh, tapi keabsahan yang satu tidak bisa nular kepada ketidakabsahan yang lain. Keabsahan ibadah wong siji tidak bisa nulari kepada keabsahan ibadah wong liya lan sakwalike. Upama kumpul sing ki gak sah padahal salate jamaah nulari nang sebelah lha mboten saged. Mboten kena salat itu urusan masing-masing. Adapun disyariatkan jamaah itu adalah untuk meningkatkan napa mutu pahala. Misale contoh sing paling nyoto jamaah imame pun enak wacane dan lain-lain mari ngono nggih dadak imame napa jenenge lali napa jane ngono durung wudu tibake imame durung wudu lah makmume wudu kabeh ndak apa-apa nek pemberitahuannya itu sudah selesai nggak perlu diulang. Kenapa? Karena sholatnya imam tidak berpengaruh kepada sholatnya makmum. Kalau itu pada jenis batalnya sholat yang tidak bisa kelihatan. Jenenge wudu batal ketok napa mboten? Iso sampean bedakno. Iki wuduke sah, iki wuduke gak sah. Lah mboten saged. Pada aspek-aspek hukum yang tidak bisa kelihatan kasat mata, maka itu tidak berpengaruh kecuali nek kasat mata. Misale nariko imame tangi teko sujud lungguh sampean krungu ces misale nggih lho imame mentut sing mburi sing maju
nggih. Imame mundur sing muri maju dadi imam. Contone maneh pas salat tibake ketok imam iki doyan ngerokok. Bareng pas salat dadak sadurunge imam cangkruk dhisik. Akhire kena lolonge rokok bolong anune. Apa jenenge? Sarunge. Lali dhek. Didolet kalau makmum. Munduron. Apa jenenge? Sarungmu bolong. Nah, kenapa? Karena jenis kesalahan yang seperti ini adalah kesalahan yang kasat mata. Sembrono aja sembrono milih imam. Contone maneh, nggih ya. Contone maneh. Undur-unduran jadi imam akhirnya ngekekno nang wong sing gak ero kualitas wacane. Bareng wis dadi imam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Gak sah, kudu mundur. Nah, ini nggih, itu yang berkaitan yang kelihatan. Tapi nek gak kelihatan, nah niku ndak berpengaruh. Sami kali niku korban misalnya. Korban itu sasaran taklif perintah itu kepada mukallaf. Jadi gak berpengaruh. Misalnya, ya apa? Sing siji niat korban, sing siji niat akikah. Mosok oleh ngono iku. Ya oleh apa-apa dijokne nang Gusti Allah jok maneh korban. Salatnya lho salat. Ana wong mlebu lajeng salat jamak takdim. Ya, jamak takdim mergo musafir teko Nganjuk ana tamu niki. Aman gak ngerti langsung makmum ae padahal sampean salat zuhur, imame salat asar takdim. Sah napa mboten? Sah, mboten napa-napa. Walaupun jumlah rakaate beda, nggih. Niate beda, nggih. Napa malih? Ndak apa-apa. Yang penting padha-padha ana takbire, kecuali nek kasat mata. Napa kasat mata? Wong salat gak ate rukuk nang dimakmumi salat zuhur. Misale nggih. Dhek salat gaib, bener gak ana mayit nyoto salat gaib. Allahu akbar. Allahu akbar. Ada sing terakhir sampean makmum. Allahu akbar niat makmum. Ya gak sah. Wong beda nemen. Pensyariatannya beda. Ngoten nggih. Nah, pun. Balik nang masalah korban nggih. Oh, napa? Balik nang masalah korban pun nggih. Tadi sudah saya dahului. Loh, benar tadi. Oh, jarang. Saya sudah dahului bahwa keutamaan Dzulhijjah itu ada pada 10 pertama, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan 10 pertama bulan Dzulhijjah itu sebagai bagian daripada bahan sumpah Allah Subhanahu wa taala teng Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim wal fajri walayalin asyr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidzi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad fasabba 'alaihim rabbuka sawta 'adzab. Isine sumpah inna rabbaka labil mirsad. Gusti Allah sumpah inna rabbaka labil mirsad. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Maha mengetahui, Maha mengintai terhadap segala apa yang kita lakukan. Itu isine sumpah. Bahane sumpah wal fajri walayalin ashr. Nek sampean kepengin dipercaya tangga utawa pas napa jenenge gak dipercaya dulur. Nek sumpah niku ngangge barang sing
mulya napa barang sing biasa-biasa mawon. Nek sumpah demi bapak mbek ibu iki ngono wis dikekno nang isun. Nggih, saking mulyane bapak ibu. Demi langit dan bumi isun ndak nyolong. Lumayan nek langit dan bumi ketok. Kadang-kadang demi malaikat isun ndak malaikatnya gak ketok. Lah itu Allah. Itu rata-rata yang kita jadikan bahan sumpah atau bahan sumpah atau dasar sumpah itu adalah sesuatu yang mulia. Lah niki Gusti Allah Subhanahu wa taala ing dalem ngawali sumpah niku ngangge waktu fajar. Kenapa? Nggih memang waktu fajar itu mahal. Kenapa mahal? Karena begitu baru kita membuka kedua pelapak mata kita. Baru membuka dua kelopak mata kita diberi kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu waktu fajar. Waktu fajar. Wal fajar. Makane napa jenenge nek Kanjeng Nabi dawuh bisa salat 2 rakaat sebelum fajar disebut sunah fajar atau salat qobliyah subuh 2 rakaat iku khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik nilainya, lebih mahal artinya, lebih besar kenikmatannya kepada kamu daripada kon dikei donya sak isine. Niku salat qobliyah subuh atau salat sunah fajar. Wis gak usah debatan maneh. Salat sunah fajar napa qobliyah subuh Ustaz? Padha ae niku. Taman salat pisan gini ku, soalnya sunat fajar niku gak ono, ba'diyah fajar gak ono, onoe qoblal fajar gini ku sunat fajar, gini ku qobliyah subuh. Pahalanya seperti itu. Nek misalnya sampean kepepet, tangi-tangi, wis keliwat azan, meh komat, bareng wis mlebu masjid, imame wis takbir, sampean niati pisan. Saya niat sunat fajar sekaligus sholat subuh lillahi ta'ala. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Nggih saestu niki pun wonten kitabe. Nggih para ulama nerangaken ngoten. Artinya apa? Begitu besar kesempatan untuk melipat gandakan pahala. Yang penting yang harus dijanji sakpiro oleh kita eling niku. Gopo tapi tetap eling kepengin sholat sunnah. Itu yang mahal. Sing gak larang niku nek lali bareng gopo lali kabeh. Allahu Akbar sampai sholat subuh ini lali gak niat pisan maren. Nah, jadi yang mahal itu adalah tingkat ingatan kita di dalam mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampean mari wudu mlebu masjid, nggih. Sadurunge subuh pisan sampean niati telu. Nggih. Niat sunatul wudu, niat tahiyatul masjid, mesisan salat sunah fajar. Nek sembayang 6 rakaat tambah gak komanan apa-apa kok. Nah, misal niat telu, mboten napa-napa. Sing larang niku napa nih? Ilinge yang direpresentasikan dengan niat, yang diwujudkan dengan niat niku ilinge. Wa aqimis sholata lidzikri, dan dirikanlah salat wahai Muhammad lidzikri untuk mengingatku. Sapiro oleh kene eling nang Gusti Allah, sapiro oleh kene eling datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapiro ing dalam salat niku elinge kita datang perintah Allah Subhanahu wa taala, segitu-gitulah yang kita dapatkan pahalanya dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo azan rumiyin. Nggih, azan tuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ya Allah ya Karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah
أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وذو المقام المحمود الذي عد له صغيرا اللهم بارك لي في أولادي وفتح من فقه من بعده الحمد لله رب العالمين. Para bapak ibu sedherek sedaya ingkang kawula mulyakaken, pengantar utawa kupasan tentang Dzulhijjah dan Idul Adha telah saya sampaikan sekedarnya. Mbok menawi wonten pertanyaan yang berkembang di masyarakat, kasus-kasus yang perlu ditanyakan di dalam forum pengajian ini, kula sumanggaaken baik bapak-bapak maupun ibu-ibu. Mbok menawi wonten monggo. Wonten pertanyaan? Nggih, monggo. Ini ada pertanyaan tentang batas toleransi pakaian yang disebut dengan membuka aurat, misalnya bolong. Batas bolong itu sak pinten? Ngoten nggih Pak Lan? Ngoten nggih? Ya. Batas bolongnya itu saberapa, misalnya oh iki bolong mergo rokok ombo. Lah nek bolonge mergo sarunge wis suwe. Kadang-kadang bolong titik-titik kata niku. Nah. Teng kitab-kitab niku disebutkan bahwa bolongnya pakaian yang menjadi sebab batalnya sholat, atau dengan kata lain yang disebut dengan menyebabkan terbukanya aurat adalah
apabila jelas kalau bolongnya itu antara apa jenenge antara lutut dan pusar nggih ya. Antara lutut dan pusar nggih. Bolonge sak pinten? Kalau memang di dalam kita melihat itu sampai bisa membedakan atau sampai kelihatan kulitnya. Tapi nek bolong cilik tidak sampai mayuhki mawara al izar, tidak bisa menampakkan, gak ketok bolong tapi gak iso ngetok. Enten nggih bolong cilik ngoten niku lah tidak menampakkan oh iki wong putih apa wong ireng misalnya. Kalau sampai kelihatan itu baru namanya membatalkan sholat. Tapi nek bolong cilik mboten napa-napa nggih. Nah, saya sebutkan bolong soalnya nopo. Kadang gak bolong tapi batalnya sholat. Misalnya, ya, entah bapak-bapak ya bapak-bapak terutama, nek ibu-ibu kan pakai mukena. Bapak-bapak pakai kaos singlet, kaos cekak ngoten niku. Celana niku celana jin. Ya, jin. Akhirnya nopo? Nek ruku ketok gegere duduk guger bagian ngisor, kadang-kadang lo sampai ketok niku anune pembatas bokonge niku nggih, kadang tak ceples kali kula lah salat napa meneh pas sujud. Ha iku walaupun gak bolong ku jenenge batalaken salat. Soale sing jebut pusar niki pusar bagian depan duduk ngarep tok nggih kenceng sak buri, walaupun pusarnya nggak kelihatan tapi nek kenceng burine niku ketok ya padha ae batal salate. Paham nggih? Ngoten. Nggih, sampun nonton malih monggo Pak Haji Ilyas. Jadi korban itu kan salah sebagian non muslim misalnya atau masjid sing buatan Islam. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada pertanyaan. Apakah boleh daging korban diberikan kepada non muslim? Syariat korban itu adalah disyariatkan Kanjeng Nabi oleh dan untuk umat Islam. Pada prinsipnya ngoten. Pada prinsipnya korban itu adalah jenis ibadah yang dilakukan oleh dan untuk umat Islam. Sehingga sama dengan zakat fitrah. Zakat fitrah ini tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Himeniku wong muslim. Himeniku wong muslim diambil dari orang-orang kayanya orang Islam, dikembalikan kepada fakir-fakirnya orang Islam. Maten pada prinsipnya. Nah kalau misalnya karena satu dan lain hal, karena wis wong sak kampung, wong Kristen mek siji dan seterusnya, ya berikan kepada tetangganya. Mboten mungkin jiwahi karo tanggane. Jadi pakai cara yang tidak langsung kepada non muslim. Nggih. Si non muslim tanggoan ambek Pak Bakar. Ya Pak Bakar iki dikei bagian loro. Ki sampean tak kei loro ya wis. Nek ngerti dhewe dhek wong liyane kabeh siji. Napa angsal ngoten niku lho. Mboten napa-napa. Pendistribusian zakat itu mustahik menerima tidak sama niku mboten napa-napa. Cuma nek gak padha niku lak sering napa memicu pembicaraan ngoten. Tapi nek sebabe niku enten niku nggih mboten. Ngoten nggih. Nah, semua itu adalah dalam rangka dilaksanakan. Yang penting itu adalah pelaksanaan korban itu merupakan pengejauhan dari ketaatan perintah Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum." Lan yanalallaha, tidak akan sampai kepada Allah apa luhumuha,
daging-daging sembelihan itu, wala dima'uha, demikian juga pengorbanan darah-darah yang telah dialirkan itu kepada Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum, akan tetapi yang akan menyampaikan, yang akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah at-taqwa, fondasi amal, fondasi korban, fondasi fitrah yang mendasari fitrah dan korban kita. Walaupun Kanjeng Nabi ini bahasa mengalirkan darah, misalnya ya Kanjeng Nabi dawuh, tidak ada suatu amal soleh yang bisa dilakukan oleh seorang anak Adam pada hari raya Idul Adha melebihi dari jenis ibadah yang sifatnya mengalirkan darah. Ihraqud dam, mengalirkan darah. Bahasanya enten malih ya, wa inna napa, bahwa korban itu akan cepat sampainya kepada Allah dan akan menyebabkan dapatnya ridha Allah sebelum darah yang melukai binatang itu menetes ke muka bumi. Sebelum darah itu sampai ke muka bumi, pisau itu baru bersentuhan dengan lehernya binatang, sudah mendapat ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahui Kanjeng Nabi. Tapi tetap yang menjadi fondasi itu adalah sakpiro oleh kita ikhlas, sakpiro oleh kita takwa dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah korban gede, sapine gede, jan wong pitu, tapi sik angen-angen. Isun kok oleh bagian piro iku teko kula, padahal isun sik korban. Lah iku ngurangi iku sing jenenge bocor. Bocori ganjarane dhewe. Apa maneh sik mikir kulit barang. Iku kulite isun korban. Korban apa jenenge? Korban wedhus. Engko kulite mbok tak kekno anu ae sing beleh misale, engko tak kena sing boleng, engko tak kena sing ngangkat-ngangkati daging minangka buruan, mboten angsal. Semua itu harus didistribusikan murni sebagai mustahik, tidak boleh sebagai imbalan, mboten angsal. Isun kok njaluk bagian tambahan yo, ga iku lho sing biasa ngeterno sang anak sekolah. Mboten angsal. Hal apa sing ngeterno anake sampean jelok-elokno nang dagang. Wah iku jenenge la yanallahu dumuhu luhuma wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Nek wis korban, nek wis akikah, iku wis duduk wae sampean. Karena binatang itu sudah masuk di dalam aturannya Allah Subhanahu wa ta'ala, gak melok-melok. Gak melok-melok tugasnya panitia. Panitiane gak ngerti pisan. Nek zakat fitrah sebagian dilebokno masjid, sebagian dilebokno musala. Mboten angsal. Zakat fitrah lho nggih. Kecuali nek zakat mal. Zakat mal beda pensyariatannya dengan zakat fitrah. Karena kalau zakat mal itu adalah likaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, agar perputaran harta ini tidak hanya berada di tangan-tangan orang kaya saja. Tapi nek zakat fitrah niku syariatnya adalah jangan sampai ada orang keliling, jangan sampai ada orang kelaparan, jangan sampai ada orang sambat hari ini kata Rasulullah, yaitu hari Idul Fitri. Berarti zakat fitrah itu latar belakang pensyariatannya adalah untuk membahagiakan fakir miskin. Gak oleh zakat fitrah untuk apa? Untuk dikembangbiakkan, untuk diproduktifkan. Mboten angsal. Harus diberikan seutuhnya. Kalau zakat mal masih mungkin diproduktifkan, untuk ono alat, kayak no alat yang sah. Zakat fitrah mboten angsal. Korban nggih ngoten, sami. Korban sampean eson tak akikah iki anak sang anak. Saiki lho usum kambing wis kakean sing dibeleh. Wong kene wis kewareken kabeh. Wis iki tak akikahno, tak kekno nang yayasan yatim piatu iku. Dano gak disembelih gak apa-apa wis. Angsal ngoten. Angsal apa mboten? Mboten angsal. Karena yang membuat aturan akikah itu duduk sampean. Nek akikah iku kudu disembelih, kudu dibagi. Sampean korban wong pitu.
Wah, Nurul Karomah tiba wis nrimo sapi 20 upamane niki. Embun nek loro. Wis nrimo 20 sing dibeleh kakean. Esuk tak korban niki wong 7 wis jarno kekno nang pondok pesantrene yatim piatu iku lho. Nah, wis gak apa-apa dibeleh kapan-kapan. Mboten angsa. Nggih, korban dan akikah itu aturannya tidak bisa dirubah. Harus kambingnya disembelih. Mek bedone sing api, nek korban dibagikan mentahnya, lalu kalau yang akikah dibagikan matangnya. Oh ternyata sing akikah kumpul korban dibagikan mentahnya, mboten napa-napa karena tidak mengurangi napa jumlah dagingnya. Utawa sing korban napa? Sing korban sing 10 kilo iki dibagi matenge ae. Mergo ana makan bersama padha-padha mustahik kabeh iki. Takmir mbek mustahik kabeh mangan. Mboten napa-napa. Tapi bumbu dan permasakannya serta teknis masake ojo njukuk teko korban. Ngene ae, sing dimasak 10 kilo, sing 5 kilo didol gawe bumbune. Maren ning ngene. Gak oleh asale halal dadi haram mboten angsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan saya kepinaringan ilmu sing manfaat. Mugi-mugi hati kita dibuka dening Allah Subhanahu wa taala supados gangsar nirimo ilmu, gangsar ngamalaken ilmu. Demikian juga mudah-mudahan pikiran kita senantiasa dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga senantiasa ingat kepada ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semangat di dalam menghidupkan syariat-syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, karena di awal tadi kita tidak baca Fatihah, monggo kita tutup kelawan kirim Fatihah datang para tiyang sepah kita sedaya, para mbah buyut kita sedaya, para guru-guru saha para inisiator masjid, nggih para penyumbang Masjid Nurul Karomah ingkang ngurip-nguripi Masjid Nurul Karomah, para imame Masjid Nurul Karomah, para muadzine, para jamaah Nurul Karomah, baik yang sudah meninggal maupun yang sudah hidup, mudah-mudahan semua mereka dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyya wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' ashabi azwaj ahli baiti wa dhurriyyati at-tayyibin at-tahirin ajmain sadatina jamil ulama wal awliya wa syuhada was salihin wal jami' muallif al-kutub allati safatnaha ta'allamnaha wa nasharnaha masyayikhina muallimina wa dhul masalsalat wal asanid al-muwasila ilaina jami'an wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله rabbil alamin. Nuhun agung pangapunten. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.